Hari ini saya memperkenalkan diri dulu. Nama saya Vika Roslan dan saya merupakan naib pengerusi Gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil ataupun Bersih bagi wilayah Sabah. Dan untuk hari ini saya memakai topi sebagai moderator perbincangan ini. Sebelum kita meneruskan dengan mengupas persoalan dan topik anak muda bicara undi ini, saya mau jemput kedua-dua rakan kita untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Mungkin boleh kongsi nama, organisasi, dan apa yang menjadi fokus ataupun skop usaha dan inisiatif kamu sekarang. Dipersilakan siapa-siapa yang memula dulu. Oke, mungkin saya boleh mula dulu. Oke, nama saya Priska Magdalena. Saya dari Kota Belut dan hari ini saya memakai topi sebagai uh, wakil dari Kelab Belia Generasi Pemenang lah. Saya menyandang jawatan sebagai bendahari lah sekarang. Oke, jadi apa fokus Kelab Belia Generasi Pemenang sebenarnya adalah kami bermula dengan inisiatif volunteerism lah. Tapi sekarang fokus dia lebih kepada untuk memperkasakan anak muda dengan harapan bahwa anak muda tuh menjadi problem solver lah ataupun yang menyelesaikan isu-isu, bukannya menunggu tindakan daripada orang lain sebenarnya. Oke, terus ya dari saya. Thank you. Terima kasih Priska. Kalau Fadil pula? Assalamualaikum, hai semua kawan-kawan yang dalam Zoom dan yang menonton daripada siaran langsung di medium-medium online lah. Terima kasih Vika, moderator dan Zina daripada Pusat yang banyak berhubung lah untuk sesi hari ini. Nama saya Fadil daripada Suara Mahasiswa Universiti Malaysia Sabah. Sekarang mahasiswa tahun ketiga perniagaan antarabangsa di Universiti Malaysia Sabah lah. Dan sebentar lagi dalam beberapa bulan daripada sekarang akan menjalani latihan industri. Dan secara jujurnya saya pikir ramai antara kita mungkin mengikuti apa yang dibawakan ataupun digerakkan oleh suara mahasiswa UMS, sama ada aktiviti-aktiviti di dalam kampus ataupun di luar kampus. Dan ia secara jujurnya berfokus kepada aktivisme dari sudut aktivisme politik kampus serta isu-isu yang melibatkan masyarakat terpinggir, komunitas terpinggir seperti sekolah alternatif, Teluk Layang, isu-isu pendidikan, termasuklah menyentuh ke arah peringkat nasional seperti isu integriti uh, dan amalan-amalan salah laku di peringkat pentadbiran. Dan itulah salah satu uh, hal-hal yang sering dibawakan oleh suara mahasiswa YMS. Mungkin itu untuk pengenalan Vika. Ya, terima kasih Fadil, terima kasih Priska. Saya rasa memang ngam lah hari ini kita berpeluang untuk kupas dan mengenali juga lebih sedikit tentang Priska dan Fadil dan usaha-usaha yang dilakukan lah dalam ruang masing-masing. So, mungkin sedikit framing ataupun kenapa sebenarnya kita berada di sini kan pada hari ini, pada saat ini. Bagi yang mungkin belum uh, tahu ataupun mungkin belum um, dengar, Sabah pada tahun ini akan kembali ke peti undi dalam pilihan raya negeri Sabah ke-17. Dan anak muda pula um, memandangkan had umur mengundi telah diturunkan dari 21 tahun ke 18 tahun sekarang, bermakna anak muda semuda 18 tahun sudah boleh mengundi. Dan disebabkan oleh penurunan had umur ini, anak muda merangkumi lebih daripada 50% pengundi di Sabah. Dan hal ini memberi satu situasi ataupun menggambarkan satu keadaan di mana um, banyak potensi ataupun ada potensi yang besar di sini, tetapi juga berhadapan dengan pelbagai cabaran dan kekangan yang tersendiri.
dari segi penglibatan anak muda dalam bukan sahaja dalam sebagai pengundi, tetapi juga dalam proses-proses demokratik yang lain di melangkaui peti undi itu. So mungkin untuk pembukaan ataupun permulaan soalan yang pertama ada beberapa soalan, ada 3 soalan di sini. Dan setiap panelis ataupun kedua-dua rakan kita Priska dan Fadil akan berpeluang untuk memberi pandangan kepada setiap soalan ini. Saya um, me- apa ni sebaiknya kalau boleh, kalau respon ataupun pandangan itu boleh disimpulkan dalam masa 3 hingga ke 5 menit adalah yang terbaik. Dan selepas itu setiap panelis Priska dan Fadil akan ada peluang untuk berkongsi kata-kata akhir ataupun penggulungan, dan kita akan beralih kepada soalan dari peserta ataupun yang menonton pada hari inilah. So sebaiknya setiap soalan adalah dalam 3 hingga ke 5 menit. Lepas tu kata-kata akhir dan kita akan merespon kepada soalan-soalan dari audiens pula. So, okay, Priska, Fadil. So, siapa-siapa yang bersedia ataupun tergerak untuk berkongsi dahulu, dipersilakan. Apakah erti pilihan raya ataupun demokrasi bagi kamu? Mungkin Priska boleh mulakan dulu. Apakah erti pilihan raya ataupun demokrasi bagi kamu? Oke, thank you Vika untuk soalan. Nervous juga lah, macam exam pula sikit. Tapi oke, pada pendapat saya lah, apa pilihan raya dan demokrasi bagi saya. Jadi macam kita tahu pilihan raya, saya bagi konteks sebagai anak muda lah kan. Of course orang akan ingat adalah hari di mana kita akan turun mengundi dan memilih lah calon-calon kita. Dan demokrasi itu ditranslate dalam bentuk itulah kita mengundi. Jadi secara ringkas mungkin saya boleh katakan pilihan raya ini adalah di mana proses kita memilih, di mana kita memilih untuk apa? Memilih pemimpin-pemimpin lah yang akan mewakili suara-suara kita, yang akan menjadi kiranya uh, wakil-wakil yang akan melihat kepada isu-isu di dalam rakyat itu sendiri, ataupun macam mana sebenarnya untuk memandu negara kita 5 tahun ke depan dan seterusnya lah. Jadi itu adalah pilihan raya lah pada pendapat saya. Dan pilihan raya itu adalah translasi adalah ditranslate, demokrasi itu ditranslate dalam bentuk pilihan raya lah. Itu salah satu lah bentuk demokrasi. Dan mungkin Saudara Fadil pun boleh expand lebih banyak lah tentang demokrasi itu juga kan. So pada pendapat saya orang selalu ingat demokrasi itu pilihan raya. Tapi betulkah pilihan raya tuh demokrasi itu cuma pilihan raya atau ada banyak lagi? Oke, itu saja dari saya. Thank you. Oke, terima kasih Priska. Betulkah pilihan raya, betulkah demokrasi itu terhad kepada pilihan raya sahaja? Apa kata Fadil pula? Apakah erti pilihan raya ataupun demokrasi bagi kamu, Fadil? Ya, terima kasih Priska dan soalannya lah, Pika. Saya rasa eh, sama saja macam apa yang Priska sudah beritahu. Cumanya dari sudut Malaysia ataupun negeri Sabah, kita akan menghadapi PRN dan sekarang orang mula bercerita soal membuang undi dan siapa parti mana untuk diundi. Eh, Bagi saya dalam negara nih, eh, kita mengundi untuk mengekalkan masyarakat, kebanyakan yang mengundi untuk mengekalkan sebuah kerajaan ataupun menjatuhkan sebuah kerajaan. Dan dalam konteks Malaysia sekarang, eh, masyarakat dapat melihat demokrasi melalui membuang undi ini apabila kerajaan yang 60 tahun bertukar
60 tahun berkuasa telah ditukar dan dijatuhkan melalui pilihan raya pada 2018. Cuma masyarakat juga melihat bagaimana sesebuah kerajaan dapat dibentuk tanpa membuang undi dalam pilihan raya. Ini kalau kita bercerita soal forming a government ataupun pilihan raya adalah satu-satunya. Sebagaimana yang Priska beritahu tadi, tidak, pilihan raya bukanlah satu-satunya ruang demokrasi di negara ini, tetapi salah satu cabang utama lah di dalam sesebuah negara demokrasi. Dan menyambung kepada dapatan tadi, bagaimana kita dapat melihat sekitar tahun 2020 apabila kerajaan yang dipilih secara demokratik tahun 2018 melalui pilihan raya membuang undi jatuh pada tahun 2020, eh, apabila berlaku itu yang kita sebutkan macam-macam lah, dia banyak move lah di Malaysia ini, ada Kajang move lah, ada Sheraton move lah, ada semuanya nama-nama hotel, ada apa, The Oriental Hotel punya move lah kan. So eh, banyak move-move di Malaysia yang sebenarnya telah mencetuskan perubahan eh, pola pemerintahan ataupun struktur pemerintahan di Malaysia. Jatuh kerajaan lama, naik kerajaan baru. Kemudian turun lagi kerajaan baru, ada lagi kerajaan baru. Bahkan tetapi dan di negeri Sabah ini juga kita dapat melihat siri-siri bagaimana ruang demokrasi itu bukan setakat melalui pilihan raya, dan ini banyak menimbulkan persoalan-persoalan dan polemik baru di negeri Sabah. Apabila sebagai contoh ada selepas kita berjaya ditumbangkan kerajaan rejim Barisan Nasional tahun 2018 itu, naik kerajaan baru, ada pula langkah-langkah seterusnya yang menyebabkan pembubaran awal di Sabah baru-baru ini. Kemudian naik kerajaan baru, ada pula langkah Kinabalu Move. So, macam-macam. Itu baru menyentuh soal membentuk kerajaan, belum lagi menyentuh soal apa dia, kebebasan bersuara, demonstrasi ataupun protes-protes di jalanan. Itu juga adalah sebagian daripada proses demokrasi. Kita berforum, menjadi panel, moderator dan berkongsi pendapat, menjalankan podcast, itu juga adalah sebagian daripada demokrasi. Tetapi untuk menjawab itu, apakah makna apa pilihan raya kak? Oke. Ya, pilihan Bagi raya ataupun demokrasi bagi kamu. apakah makna pilihan raya, saya pikir itu salah satu cabang di dalam hak negara demokrasi. Masyarakat boleh memilih untuk mengundi, masyarakat boleh memilih untuk tidak mengundi, masyarakat boleh memilih untuk merosakkan undinya, dan masyarakat boleh memilih untuk mempersoalkan sesiapa sahaja yang diletakkan sebagai calon-calon ataupun parti-parti yang perlu diundi. Saya rasa cukup itu untuk soalan yang pertama. Oke, terima kasih Fadil. Kamu ada sebut tadi kan tentang apa yang saya boleh dapat lah dari kedua-dua Fadil dan juga Priska, bahwa pilihan raya ataupun demokrasi ini sebenarnya dia pelbagai rupa, pelbagai cabang, pelbagai bentuk juga, dan tidak semestinya terhad kepada pilihan raya semata-mata ataupun membuang undi. Fadil ada sebut tadi berforum, melakukan podcast, berbincang, demonstrasi, berdebat juga adalah sebentuk demokrasi. Dan masyarakat boleh memilih untuk undi ataupun tidak mengundi ataupun merosakkan undinya. Panelis pada hari ini Priska ataupun Fadil, kamu mau macam unpack sikit kah maksud dia tuh apa dalam konteks negara ataupun negeri Sabah yang demokratik ini, apakah artinya untuk seorang pengundi untuk memilih sama ada untuk mengundi ataupun tidak, merosakkan undinya ke macam mana, dan apakah kemungkinan implikasi pilihan tersebut terhadap arena demokratik? Oke, mungkin saya boleh mula. Oke, jadi menarik sebenarnya pandangan daripada saudara Fadilah, di mana kita boleh memilih untuk mengundi ataupun tidak mengundi ataupun merosakkan undi. Oke, jadi kita tahu yang mengundi itu
adalah orang cakap pilihan. Tapi mungkin kalau dalam situasi kita, kalau pendirian saya sendiri, mungkin kita boleh katakan undi itu bukan lagi pilihan, tapi tanggung jawab. Tanggung jawab yang harus dilaksanakan lah. Ini pendirian saya. Mungkin Saudara Fadil boleh kongsikan pendirian dia juga lah. Kenapa saya sebut sebagai tanggung jawab? Sebab seperti yang kita tahu lah, tadi kita ada bincang, mengundi itu adalah tujuan dia secara simpel lah kan, kita bilang adalah untuk memilih lah siapakah yang akan mentadbir ataupun uh, kiranya kita cakap yang lagi simpel, menjaga lah kita punya negara sepatutnya. Sepatutnya. Ya. Yeah. Tapi apabila seseorang memilih untuk mengundi, maksudnya dia terlibat dalam proses itulah, salah satu proses demokrasi yaitu untuk memilih lah siapa yang akan menjaga. Tapi kalau orang memilih untuk tidak memilih adalah maksudnya dia dia memilih untuk tidak terlibatlah dalam proses itu kan. Cuma sayangnya bila dia tidak memilih itu bukankah maksudnya dia sudah memilih juga sebab orang lain sebenarnya sedang memilih untuk dia bila dia tidak memilih. Itu kompleks sedikit. Saya harap orang dapat paham apa maksud saya. Sebab macam saya jawab tadi, kita punya pengundian akan dikirakan. Jadi kita tidak kira berapa peratusan orang yang turun mengundi. Maksud saya bukan itu saja yang diambil kira, tapi adalah berapa dia bukan um, mungkin secara simpel saya boleh cakap di penghujung dia nanti di kotak undi itu akan dikira jumlah undinya dan jumlah undi itulah yang akan menentukan uh, siapa yang akan menang atau siapa yang akan kalah atau siapa membentuk kerajaan atau siapa yang tidak membentuk kerajaan lah dan di situ yang dibandingkan adalah berapa jumlah orang yang turun mengundi tidak dikira siapa yang tidak turun mengundi itu kiranya dia tidak meletakkan dia punya suara di situ tapi siapa yang turun mengundi itulah yang akan memilih untuk dia. Boleh dapat gak di situ? Nah, sekiranya perkara itu terjadi, bukankah itu sebenarnya agak um, macam mana? Agak tidak mencapai proses demokrasi juga sebenarnya. Sebab akhirnya yang akan memilih di kotak undi itu bukanlah suara orang ramai, tapi cuma suara orang yang turun mengundi. Dan macam yang kita tahu, di Sabah sendiri, data yang keluar pada PRU yang lepas, kalau saya tidak salah, lebih daripada 40% pengundi adalah anak muda. Tapi yang turun cuma 12%. Jadi hasil kerajaan ataupun sedikit sebanyak hasil pembentukan kerajaan itu adalah hasil daripada suara 12% anak muda yang turun mengundi. Jadi tidak macam tidak best lah orang bilang kan suara itu cuma hasil daripada 12% orang. Coba lah kalau kawan-kawan kita yang lain tuh pun turun mengundi, mungkin akan rasa lebih menang kalah tuh yang penting semua orang sudah buat keputusan dia lah begitu. Sebab dengan kita pilih untuk tidak memilih, sama juga kita membiarkan orang lain memilih untuk kita. Ya, itu pandangan saya lah. Dan satu lagi undi rosak juga. Undi rosak juga saya rasa boleh dikatakan sama lah dengan orang yang tidak membuat pilihan untuk memilih. Tapi dilema dia pula di situ adalah bagaimana pula kalau kita mau memilih, tapi kita rasa tidak calon yang layak. Itu adalah satu senario lagi. Bagaimana pula dalam situasi itu? Saya rasa itu yang menjadi um, apa orang bilang dilema lah anak muda sekarang. Adakah kita mau memilih calon atau kita mau memilih parti itu? Dan kalau kita mau memilih calon atau parti, macam mana kalau kedua-dua tuh tiada yang kita rasa sesuai untuk menjadi orang yang harus kita undi? Ya, jadi terima kasih saya letak di situ. Mungkin Saudara Fadil boleh ulas lagi dari situ. Iya, terima kasih Priska. Secara pribadi saya pun merasa bahwa undi ini bukanlah saja satu hak, tapi dia adalah satu tanggung jawab. Dan bagi saya undi saya sangat sakral ataupun sangat precious lah. Dan sebaik mungkin saya tidak mau orang lain membuat pilihan untuk saya. Pada masa yang sama, betul juga apa yang Priska cakap tentang dilema itu. Macam mana pula? Saya rasa diri saya ini cukup bernasib baik sebab calon di tempat saya rasa sangat jelas dia yang saya akan undi. Tapi macam mana pula dengan kawasan-kawasan lain yang mungkin calon-calonnya tidak begitu memberangsangkan,
dan membuat pilihan itu semakin susah ataupun semakin berat untuk dibuat. Dan saya sebenarnya secara pribadi juga saya boleh hormat orang yang tidak mau mengundi atau merosakkan undinya sebagai satu tanda protes. Dan bagi saya itulah adalah satu principled decision juga, satu keputusan yang berprinsip sebab dia bukan setakat tidak mau undi sebab dia tidak celik ataupun dia tidak cukup maklumat, tapi dia sebagai satu tanda protes. Apa pula pendapat Fadil tentang undi ini sebagai satu pilihan sama ada mau undi ke tidak ataupun merosakkan undi? Terima kasih sekali lagi Vika dan Rizka. Eh, saya berasal daripada Tawau, Parlimen P190 Tawau, dan DUN, Dewan Undangan Negeri Kukusan. Pada pilihan raya negeri Sabah yang lepas, untuk makluman rakan-rakan semua, YB yang menang di kawasan saya menang dengan majoriti 20 undi. Eh, 5 atau 20 undi, tidak silap. Tapi angka yang sangat-sangat tipis untuk menaikkan dia sebagai YB untuk tempo 5 tahun. Dan saya juga pernah mendengar melalui perkongsian bersih sendiri, masa itu saudara Ashraf yang kongsikan apabila ada satu ketika tahun 2003-2004, seorang adun ya, yang berhormat di salah satu dun di Kelantan memenangi hanya dengan majoriti satu undi. Saya tidak pasti satu undi atau, tapi itu menjustifikasikan kepada dalam pilihan raya satu undi itu sangat berharga kan. Dan disebabkan itulah itu sentiasa diulang-ulang apabila tibanya musim pilihan raya, satu undi ini sangat bermakna. Eh, ya, saya antara yang mengundi, eh, yang memangkah ya, kertas undi, disebabkan salah satunya adalah ketika itu calon-calon yang diletakkan pelbagai dan boleh dinilai secara rasional, berbanding sebagai contoh apabila when it comes to calon-calon yang kita sudah rasakan teruk kan, yang bermasalah tapi masih lagi mau jadi YB kan, kroni-kroni jadi calon. Dan itu menjadi dilema sebagai sebilangan masyarakat untuk memilih siapa sebenarnya. Kalau pilih parti BN nih orangnya masalah, kalau pilih PAS pun masalah, kalau pilih Pakatan Harapan pun lagi masalah. Contoh. Jadi saya rasa dia begini ya. eh, jadi ada orang memilih dan ada juga orang melihat perspektif siapa-siapa pun yang memerintah, lepas dia nampak Barisan Nasional kah, dia lihat Perikatan Nasional kah, dia lihat Pakatan Harapan kah, siapa-siapa pun yang memerintah sama sahaja. Jadi kami ada yang menggerakkan kampanye undi rosa sebagai contoh. Dan saya pikir campaign undi rosa yang digerakkan secara berprinsip tadi, sebagaimana yang Vika bagi tahu, adalah salah satu penyertaan sebenarnya di dalam ruang demokrasi. Karena dia bukan setakat menghadirkan kritik di dalam tempo pilihan raya, tetapi kritik juga kepada suasana pasca pilihan raya, semasa dan pasca pilihan raya, apabila sebenarnya wujud sudah kelompok masyarakat di negara ini yang yang sudah mulai tidak percaya kepada uh, demokrasi yang apa, cabang demokrasi utama yaitu pilihan raya itu sendiri. Dan itu akan menghadirkan kepada diskusi-diskusi dan polemik-polemik persoalan baru. Adakah Suruhanjaya pilihan raya sudah tidak adil? Adakah sistem demokrasi ini sudah mulai rosak? Ataupun ada persoalan paling besar adalah adakah literasi literasi politik dan advokasi itu sangat-sangat sudah sampai sebenarnya kepada akar umbi di bawah. Saya berminat untuk kongsikan satu dapatan data yang mungkin ini berdasarkan bacaan-bacaan yang lepas. Pada tahun 2022, ketika itu kita di awal-awal tahun untuk memiliki
masyarakat yang sudah 18 tahun boleh sudah mengundi. Undi 18 baru saja diluluskan ketika itu. Ya, namun berlaku satu timbul satu persoalan yang bagi saya besar dan dibawa sehingga ke hari ini. Apabila mungkin sedikit panjang saya curi sedikit masa, apabila Ilham Center memberikan data 90% pengundi muda di Malaysia tidak memiliki literasi politik dan literasi demokrasi yang baik. Dan banyaklah apabila suara mahasiswa UMS sendiri pergi menggerakkan kempen-kempen advokasi masyarakat terpinggir, apabila menggerakkan protes-protes terhadap permasalahan mahasiswa di kampus, memprotes masalah integriti kerajaan negeri Sabah, semua itu dianggap mahasiswa perlu belajar jangan berpolitik. Jadi masyarakat meletakkan konotasi politik itu terlalu sempit sehingga kan apa-apa saja yang kita buat di dalam ruang demokrasi itu dilihat satu perkara yang salah dan politik itu sendiri dilihat salah. Nah, jadi saya rasa selagi kita menyertai ruang demokrasi itu sebenarnya kita masih apa kita masih baik lah apabila kita masih menyertai mana-mana ruang demokrasi yang ya memberikan persoalan-persoalan kritikal terutamanya kepada mereka-mereka yang membuat dasar dan yang menentukan keputusan walaupun apa saja kaedahnya. Eh, itu mungkin saya punya jawaban serba sedikit. Terima kasih. Ya, terima kasih Fadil. Saya rasa perkongsian kamu dua sekarang ini menjurus juga kepada soalan yang seterusnya, yaitu memang ramai yang mengatakan dan banyak juga kajian yang dibuat terhadap literasi politik dalam kalangan anak muda yang menunjukkan bahawa literasi itu memang berada pada tahap yang rendah. Pada masa yang sama, apabila ada anak muda yang melibatkan diri dengan aktif pula dengan gerakan-gerakan masyarakat sivil, dengan diskusi-diskusi politik, disuruh untuk belajar dan fokus kepada pelajaran ataupun fokus untuk membina kerjaya dan membina hidup terlebih dahulu. Tak payahlah kamu mau sibuk-sibuk pasal politik kan? Jadi ada satu keadaan yang agak pelik di situ. Jadi soalan yang seterusnya, apakah yang kamu sebagai anak muda kan melihat dan apakah yang kamu perhatikan sebagai satu cabaran, bukanlah satu, sebagai cabaran ataupun kekangan yang dihadapi oleh pengundi muda sekarang ini untuk melibatkan diri dalam arena demokratik? Apakah cabaran atau kekangan yang kamu lihat sendiri dalam suasana kamu masing-masing? Mungkin Priska memulakan dulu. Oke, mungkin kalau dari saya sebagai anak muda yang terlibat di bagian grassroots lah, ini yang saya perasan di kalangan anak muda ini sebenarnya macam yang Saudara Fadil cakap lah, dari segi literasi itu sebenarnya memang sangat rendah. Dan ini sebenarnya boleh kita persoal balik lah. Kalau kita hari itu telah menetapkan bahwa umur 18, seawal 18 tahun itu sudah boleh mengundi, sepatutnya bukan cuma itu yang kita persiapkan, bukan cuma platform untuk boleh mengundi, tapi adalah platform untuk memberi pendidikan itulah. Jadi saya rasa itu menjadi satu macam macam orang bilang ada gap di situ. Kita menyuruh orang untuk turun mengundi, untuk lebih giat dalam memahami isu-isu sebasa, untuk lebih peka dengan keadaan politik negara, tapi kita tidak memberi orang tools untuk faham tentang politik di negara kita. Mungkin kalau kita tengok dalam buku sejarah pun, um, mungkin saya boleh cakap lah sedikit tentang itu, sebab saya sendiri adalah tutor juga lah. Tutor untuk mendidik student tingkatan 1 sampai 5. Tingkatan 4 dan 5 saya ajar tentang sejarah. Jadi saya perasan di situ sebenarnya memang ada penambahbaikan lah dari segi silibus. Cuma sayangnya berkaitan tentang uh, kita punya sistem demokrasi kepada kehidupan seharian itu adalah kurang. Maksudnya kan uh, macam ada di situ diletakkan, diajar tentang itu, tapi anak muda tidak dapat kasih relate dengan kehidupan. Jadi ada macam missing pieces lah. Jadi ramai anak muda yang akan rasa akan jatuh di bahagian
oke, buat apalah saya mengundi ataupun buat apa saya terlibat dalam proses ini? Apa kaitan dengan hidup saya? Jadi itu menyebabkan anak muda mungkin dorang tahu isu-isu yang terjadi dalam negara nih, tapi dorang tidak dapat nampak di mana sebenarnya posisi dorang sebagai anak muda. Adakah dorang perlu terlibat ataupun tidak sebenarnya? Dengan tambahan lagi apa yang Saudara Fadil sebut tadi, bila anak muda mau terlibat, kena anggap pula, oh kamu tidak boleh terlibat, kamu mesti belajar. Jadi macam pelik kan, membingungkan di situ sebenarnya situasi anak muda. Disuruh mengundi, tapi tidak diberi tools ataupun literasi tentang itu. Ataupun mungkin diberi, tapi tidak diterangkan dengan baik, saya boleh katakan. Jadi itu sesuatu yang merisaukan lah. Sebab macam kita tengok, sebaik sejak 18 tahun itu diperkenalkan, kalau di Sabah sendiri terus meningkat jumlah pengundi, yaitu melebihi 50% pengundi anak muda. Nah, jadi bila ini terjadi, macam saya cakap tadi lah, pengundian tuh sebenarnya atau proses pilihan raya tuh adalah proses di mana kita memilih secara ringkasnya orang yang akan menjaga lah atau mentadbir negara kita. Jadi bayangkan kita memberikan umpamanya bila kita bagi anak-anak muda nih peluang untuk mengundi tanpa kita beri dorang literasi ataupun memberi ataupun bukan dorang lah, kami lah tuh generasi itu kan diberi peluang itu tapi tidak diberi literasi itu tidak dibimbing dengan baik secara tidak langsung kiranya macam secara buta-buta diberi kuasa lah untuk menentukan masa depan. Jadi itu sesuatu yang bahaya lah sebenarnya. Dan saya sebagai anak muda sendiri sadar perkara itu penting. Itulah mungkin mempromot sedikit lah kan. Saya sebagai Priska Kelab Belia Generasi Pemenang juga menginisiatifkan satu lagi proyek yaitu Haimandak lah. Di dalam Haimandak ini adalah di mana kami berfokuskan kepada literasi politik juga sebenarnya, tapi dalam kaedah Gen Z. Sebab macam saya cakap tadi, memang kita ada di media, sorry, di dalam buku teks semua tuh. Tapi pada zaman sekarang, anak muda, dia lebih kepada, kalau dia mau tahu sesuatu, dia akan tanya, macam mana perkara itu relate balik dalam hidup dia. Jadi itu apa yang Haimandak sedang coba lakukan lah, mendidik anak muda di platform yang mana orang paling ramai, yaitu di media sosial, dan sekaligus masa yang sama, um, macam mana menunjukkan relevannya ataupun macam mana perkara-perkara kita di sekitar ini dipengaruhi oleh sistem kita lah, sistem yang dimana sepatutnya kita undi atas dasar kita paham apa kuasa kita dalam sistem itulah. Oke, dan mesti orang akan tertanya-tanya lah, kenapa kok tidak guna sejak Kelab Belia Generasi Pemenang untuk buat gerakan Haimandak nih? Sebab satu, saya perasan berbeza lah. Kalau dari segi nama tuh sangat skema lah Kelab Belia Generasi Pemenang. Jadi saya sendiri sedar kalau kita mau tunggu anak muda untuk mau paham nih, agak lambat lagi lah kali. Jadi instead of kita tunggu orang datang sama kita, kenapa kita tidak pergi kepada mereka kan? Dan saya rasa itu lebih efektif lah. Dan sekarang saya semakin nampak dia punya, apa orang bilang, dia punya hasil lah, di mana anak-anak muda mula, kalau yang di sekeliling saya sendiri juga, dapat lebih paham dengan lebih mudah sebenarnya, apa sebenarnya puasa undi, dan sebenarnya di mana sebenarnya posisi kita sebagai anak muda di dalam menentukan kita punya hala tuju negara. Jadi mungkin saya tinggalkan satu, proses pilihan raya bukan saja di mana kita memilih pemimpin, tapi proses kita menentukan masa depan negara kita sendiri secara tidak langsung. Iya. Dan sangat bahaya kalau anak muda tidak dipersiapkan untuk memahami sistem ini ataupun kuasa yang dorang ada. Ya. Terima kasih Priska. Apa yang kamu sebut tadi itu tentang situasi yang susah mau relate dengan kehidupan seharian anak muda nih kan, terus buat orang rasa macam oke, jadi apalah gunanya saya melibatkan diri, apalah gunanya apa nih sebab orang tidak dapat melihat diri mereka sendiri um, dalam reality tersebut. Dan sedikit perkongsian di sini. Saya memang ikut ceramah-ceramah berkempen, ceramah-ceramah kempen apabila dalam musim pilihan raya ini. Dan bila saya dengar dari kebanyakan parti politik, memang perkongsian itu adalah tentang cerita lama-lama.
yang tentang dorang punya pengalaman dulu-dulu. Oh, macam ni, macam ni. So, memang perkara pertama yang saya akan terfikir adalah macam mana dorang mau mendekati anak muda ni. Sebab kalau saya sendiri dengar pun, saya pun tidak rasa berminat. Dan saya boleh katakan saya ni seorang yang agak peduli lah tentang benda ni kan. Tapi saya pun rasa macam alamak. Kalau saya dengar macam ni memang bosan lah. Um, dan satu contoh saya rasa yang agak nyata adalah dari pilihan raya umum 2022, 2023, 2022 yang baru-baru ni lah kan, uh, yang paling recent tu. Apa yang berlaku adalah itu merupakan pilihan raya umum pertama yang merangkumi pengundi-pengundi baru ni selepas penurunan had umur mengundi selepas undi 18. So itu merupakan pilihan raya umum yang pertama dengan pengundi baru ni. Dan apa yang berlaku pada saat itu adalah ramai pengundi muda yang didapati mengundi Parti PAS sebagai contoh ataupun Perikatan Nasional. Mereka rasa lebih dekat dengan ideologi ataupun message-message yang dikongsikan oleh parti-parti tersebut. Dan banyak diskusi ataupun kupasan pada masa itu oleh pihak-pihak lain adalah apalah gunanya turunkan had umur mengundi ni, and then last end up dorang undi parti-parti yang boleh dikatakan dengan ideologi mereka lah. So dorang cakap bukankah anak muda ni sepatutnya lebih open kah, lebih terbuka, lebih progresif. Tapi apa yang saya lihat pada masa itu adalah parti-parti ini diorang bijak menggunakan media sosial dan dorang bijak dengan cara mereka mendekati anak muda yang dorang rasa relevan lah. Dan memang pada penghujung harinya boleh dikatakan berhasil sebab boleh nampak undi yang diraih itu paling banyak dalam sejarah um, parti-parti tersebut. So bagi saya persoalan pada masa itu dan juga persoalan sekarang adalah apakah usaha untuk mendekati anak muda ini. Sebab bagi saya anak muda mereka mahu memahami. Mereka dalam satu situasi bahawa okey, saya mau belajar, saya perlukan maklumat. Jadi mana-mana yang dorang dapat maklumat itu, itulah yang mampu memberi impak ataupun memberi kesan terhadap penglibatan anak muda. Bagi Fadil pula, apa pandangan kamu terhadap situasi tersebut dan apakah pula cabaran ataupun kekangan yang kamu lihat dihadapi oleh pengundi muda sekarang ni? Mungkin di samping cabaran-cabaran literasi ataupun kesedaran, adakah apa-apa kekangan lain yang kamu lihat sebagai anak muda sendiri? Ya, uh, baik. Baru-baru ini saya ada sertai satu program teroka oleh muda dan salah satu slot di dalam teroka adalah daripada undi 18. Uh, jadi panelis undi 18 kalau tidak silap saudari Najwa ketika itu mengongsikan ataupun kalau tidak silap masa slot Ashraf bersih. Cuma slot tersebut mengongsikan selepas uh, pindaan umur 18 tahun boleh mengundi di Malaysia, negara ini menerima sekurang-kurangnya 5 juta pengundi baru dalam ruang demokrasi negara. Dan secara jujurnya itu adalah angka yang sangat-sangat besar uh, untuk satu kampanye politik kah, pilihan raya kah. Maknanya kalau sebelum ini parti-parti politik nih hanya menyasarkan orang-orang dewasa ataupun bahasa sekarang boomers kah, Gen X kah, Gen Y, Gen Z kan. Sekarang ada Gen Alpha pula kan. So situasinya sudah berbeza. Bermula dari 2020 pasca COVID-19 atau apa-apa saja eh, orang-orang politik nih, orang-orang tua politik nih perlu kembali ke ruangan anak-anak muda yang bermain game, yang bermain sukan-sukan, yang melepak di tepi-tepi kampung untuk mendekati mereka dan bercerita sudah soal politik. Walaupun apa sekali retorik, walau apa saja retorik yang perlu dihadirkan. Dan rentetan daripada itu,
tahun 2020 adalah salah satu pesta pilihan raya yang terbesar lah untuk permulaan kepada undi 18 tadi. Apabila kita kita dapat lihat ya, eh, campaign-campaign daripada Perikatan Nasional eh, menggunakan ruang media sosial itu dengan secara jujurnya sangat-sangat baik. Tetapi retorik-retorik yang dihadirkan oleh Perikatan Nasional ketika itu, termasuk Pakatan Harapan. Kita tidak payah berbahasa basi. Pakatan Harapan pun teruk dengan retoriknya, dengan janji-janjinya. Apatah lagi dengan Perikatan Nasional. Ya, sehingga kan pada ketika itu segala pusat-pusat kaji selidik nih, segala Ilham Center, Institut Darul Ehsan dan segala center-center yang lain di Malaysia nih, me- eh, jangkaan-jangkaan pilihan raya mereka meleset apabila wujudnya kerajaan tergantung, tidak ada yang memiliki majoriti muda, yang disasarkan kecil tiba-tiba besar undinya. Perikatan Nasional menang dengan 73 kalau tidak silap. Dengan PAS memiliki kursi parlimen terbesar di blok PN. Di EP pula di kawasan-kawasan bandar ya, Pakatan Harapan. Eh, jadi jadi saya melihat eh, dalam masa sama pusat-pusat kaji selidik ini mengeluarkan data yang literasi demokrasi ataupun literasi politik anak muda masih lemah, masih bermasalah kan. 90% melalui responden-responden mereka kan. Wah, ada Mukmin sih. Ya, jadi saya pikir masalah kita sebenarnya kita di negara ini orang-orang politik kita menyasarkan untuk mencari sokongan saja sebenarnya berbanding daripada melahirkan masyarakat-masyarakat yang celik dan memiliki pemahaman, walaupun pemahaman asas terhadap isu-isu politik ataupun isu-isu demokrasi. Guru PI pun ada ya di Malaysia. Cuma eh, perkara ini sebenarnya bukanlah menunjukkan yang pindaan undi 18 ini tidak baik ya, sebab kita akan melahirkan generasi yang pengundi-pengundi yang tidak matang. Tidak, menjadi tanggung jawab kerajaan lah sejak daripada pindaan itu dibuat di parlimen untuk eh, wujudkan apa silibus-silibus pendidikan baru di peringkat sekolah rendah ataupun sekolah menengah mengenai pendidikan demokrasi. Apa ruang-ruang baru yang boleh diwujudkan di peringkat universiti? Bagaimana ruang pemilihan, sebagai contoh, bagaimana ruang pemilihan pilihan raya kampus di universiti itu boleh dijadikan ruang mempelajari bagaimana situasi realiti demokrasi dan pilihan raya di peringkat nasional, apabila mahasiswa sendiri sudah boleh menyertai menjadi paca ataupun menjadi pemerhati SPR ataupun mengundi kan. Jadi data-data yang dikeluarkan ini kalau kita bercakap pasal data lah ya. Sebab bagi saya zaman sekarang ini data itu penting, tetapi kita cukup melihat realiti semasa yang berlaku. Masyarakat kita masih ramai yang cetek. Ini bahasa sopan lah kan, cetek dia punya pemahaman soal politik. Dalam masa sama orang-orang eh, politik ini masih yang dungu nih, yang kadang-kadang sesekali bebal nih turun ke masyarakat sekadar boleh bercakap bahasa orang kampung tanpa dan menghadirkan retorik janji politik, ada yang menggunakan agama tanpa memiliki apa semacam kesadaran untuk eh, agar masyarakat agar dapat lahir masyarakat yang memiliki nilai eh, pemahaman demokrasi yang baik. Saya mau kongsi satu quotes dalam eh, melalui apa tokoh-tokoh yang saya ikuti ya. Sohogi, aktivis mahasiswa Indonesia, menghadirkan satu dapatan yang beza mengenai politik. Baginya politik itu adalah satu ruang yang kotor, ya lumpur-lumpur yang kotor. Dalam masa yang sama, kalau tidak ada cara lagi, ya, politik ini mengawal negara. Kalau tidak ada cara, terjunlah ke lumpur itu. Ya, berbeda dengan sastrawan negara kita, Syahnun Ahmad dalam Syed.
ketika buku itu buku Syed ini diterbitkan untuk melawan rejim Mahathir ketika itu, di awal-awalnya menghadirkan takrif yang politik ini adalah suci dan murni, bukan kotor. Politik ini adalah suci dan murni. Tetapi apabila politik itu dihuni oleh orang-orang politik yang jahat, yang kotor nih, kotorlah politik yang pada awalnya suci lagi murni itu. Jadi saya tinggalkan dengan mungkin persoalan lah untuk kita sama-sama pikir adalah menjadi tanggung jawab semua orang, bahkan kita sendiri aktivis-aktivis atau masyarakat kecil termasuk NGO-NGO untuk sentiasa menekan pembuat-pembuat dasar tadi, terutama kerajaan Madani hari ini, untuk sentiasa memberi ruang dan keadilan lah pada masyarakat, bukan setakat melalui retorik-retorik dan janji-janji palsu mereka semata-mata when it comes to pilihan raya. Terima kasih. Panjang sedikit. Ya, terima kasih Fadil. Bercakap tentang tanggung jawab kan, ya saya rasa poin itu penting lah bahwa dia menjadi satu tanggung jawab untuk semua orang. Um, Menggerakkan masyarakat ke arah yang lebih keluar dari kecetekan tersebut lah kan. Jadi saya rasa ngam juga lah menjurus kepada soalan yang seterusnya bagi Priska dan Fadil. Apakah yang kamu lihat sebagai peluang ataupun kemungkinan yang boleh dimanfaatkan dengan sebaiknya oleh pengundi muda? Bagaimanakah kamu melihat anak muda boleh melibatkan diri dalam proses demokratik secara meluas, secara holistik, di luar peti undi? Apakah peluang dan kemungkinan di situ untuk anak muda? Mungkin Priska memulakan? Yang ini tadi Vika cakap di luar kotak undi bahkan. Iya, Oke. Jadi maaf ya, maksudnya apa nih macam apa nih dalam satu masyarakat yang demokratik selain daripada pilihan raya ataupun di hmm, kotak undi, apakah peluang ataupun kemungkinan lain yang boleh dimanfaatkan dengan sebaiknya? hmm. Jadi bagi saya bila ada masalah tuh, maksudnya di situ juga ada peluang lah untuk buat sesuatu. Macam kita mention tadi kan, macam Vika sebut tadi lah, dan juga Fadil ada sebut dan saya pun ada sebut, di mana kita memang ada berlakunya keadaan di mana ramai anak muda kita yang lebih, kalau konteks Sabah sejak lebih daripada 50% nih, masih lagi rendah dari segi literasi politik. Jadi saya rasa mungkin di sinilah kan sekaligus menyeru anak-anak muda Sabah dan juga seluruh Malaysia yang memang ada pengetahuan tentang itu untuk turut terlibatlah dalam mendidik kawan-kawan kita yang lain juga. Sebab bagi saya, kalau kita lihat ada sesebuah masalah, adakah kita mau tunggu orang lain ataupun mungkin contohlah saya boleh cakap adakah kita mau tunggu ahli politik yang turun tangan untuk mau mendidik sebab kita sudah nampak hasil dia kan macam Padil cakap lah bila dia orang mendidik macam tidak ngam pula yang dididik macam bukan mendidik tapi meraih sokongan. Nah jadi bagi saya salah satu cara yang terbaik adalah untuk saya rasa sangat bagus lah usaha anak-anak muda terutama sekali mahasiswa lah yang mempunyai pendidikan itu untuk kontribut atau menyumbang kembali kepada masyarakat dari segi pengetahuan untuk memberi sumbangan mendidik kita punya rakan-rakan lain ataupun kita punya kawan-kawan yang lain untuk lebih paham sebenarnya apa kuasa undi ataupun bukan kuasa undi sajalah tapi apa sebenarnya maksud demokrasi sebab kalau kita tengok undi sejak pun masih lagi ramai yang tidak turun mengundi dan tidak paham. Apalagi maksud demokrasi. Lagilah ramai yang mungkin tidak paham. Nah, jadi itu saya rasa salah satu tanggung jawab yang utama lah yang besar yaitu memberi pendidikan itu ataupun literasi. Sayangnya lah pendidikan ini sepatutnya diberikan oleh kita punya kerajaan lah kan sepatutnya. Tapi saya rasa sebagai anak muda kita sendiri karena kena bersama-sama dalam proses ini untuk mendidik kawan-kawan kita yang lain. Sebab bagi saya bila kita buat itu sebenarnya kita pun sedang menjalankan proses demokrasi itu sendiri lah, di mana kita sendiri menggunakan kuasa kita dan suara kita untuk membantu membangun kita punya negara. Bila kita nampak ada masalah di situ, di mana kita tidak menunggu pihak yang dianggap pihak berkuasa lah untuk melakukan sesuatu. Jadi itu salah satu. Dan kedua lagi saya rasa yang penting adalah di mana kita sendiri
apa-apa sejak talent yang kita ada, contohnya dari segi TS semestinya mendidik sejak macam saya sebut tadi, tidak semua orang juga lah yang apa kita boleh cakap boleh menjadi pendidik, tapi ada juga kawan-kawan kita lain anak muda, saya tengok anak muda Sabah sangat talented dari segi seni, seni lukis, seni apa lagi menyanyi lah apa-apa, saya rasa semua tuh patut digunakan dengan baik, bukan cuma untuk mengaut keuntungan, tapi untuk membangun negara kita lah, untuk membangun belia kita. Sebab bagi saya sebab keadaan sekarang lah mungkin saya boleh cakap di kalangan belia yang saya pernah jumpai lah, mungkin Fadil boleh bercakap untuk bagian dia. Ramai belia kita sekarang nih um, lebih macam mana? Lebih fokus kepada mencari keuntungan sendirilah. Perkara tu bukan tidak baik. Perkara tu memang nature manusia kan. Kita mau melangsungkan kehidupan. Tapi sebenarnya yang lebih baik adalah kalau kita bersama-sama lah membangun kita punya negara nih. Sebenarnya bila kita dapat bersama-sama membangun, di situ akan muncul peluang-peluang lah, peluang-peluang yang lebih baik. Contohlah kita mampu demand untuk kerajaan yang lebih baik, ataupun bila rakyat sudah tahu hak-hak apa sebenarnya yang rakyat ada lah, atau kuasa yang rakyat ada, kita boleh je kan demand untuk uh, ada kehidupan yang lebih baik, ataupun ada peluang-peluang pekerjaan yang lebih baik. Dan semua ini kita boleh jalankan kalau kita bersama-sama lah. Kalau satu dua orang saja yang bersuara atau buat sesuatu, bercakap, perkara ini akan lebih, macam mana orang cakap, akan lebih sedikit sukar lah. Sebab yang bersuara ini akan dilihat sebagai minority. Tapi kalau kita beramai-ramai menggunakan talent-talent kita masing-masing, ya kisahlah dari segi kau mendidik kah, dari segi kau berseni kah, menyanyi kah apa, itu akan lebih mempercepatkan proses kita nih lah. Dan satu lagi saya rasa kita sebagai anak muda kena, saya suka lah lirik di dalam kita punya lagu kan Sahabat Tanah Airku, itu dia ada petikan di situ, pemuda-pemudi semua marilah bangunlah bersama. Jadi saya rasa mungkin budaya individualistik tuh saya rasa kita perlu, boleh kasih cakap, kita kena berbalik lah kepada lirik lagu itu juga, di mana mungkin itulah bukan mungkin, di mana sepatutnya begitulah kita kan bersama-sama membangun. Kita bukan mau bersaing-saing sepatutnya, tapi bagi saya sebagai orang Sabah, orang yang tinggal di Sabah, kalau saya tengok balik dulu-dulu budaya kita bukan memang saling bertolong-tolong kah? Kenapa pula dalam keadaan politik ini kita terpecah belah kan? Bukankah kita semua ada tujuan yang sama? Kita mau kehidupan di Sabah ini lebih baik. Kita mau di Sabah ini menjadi tempat yang menyenangkan untuk ditinggal. Kenapa kita tidak boleh sama-sama untuk itu kan? Jadi itu sesuatu yang saya rasa penting lah. Satu dari segi pendidikan, kita masing-masing ada, terutama sekali mahasiswa lah yang memiliki pengetahuan itu perlu sama-sama kita kongsikan lebih luas. Dan yang kedua adalah di mana kita masing-masing ada talent sendiri yang kita boleh kongsikan, dan lebih baik kalau kita kongsikan itu untuk tujuan yang lebih bermakna lah, yaitu untuk mau membangun negara kita dan membangun belia kita. Ya, terima kasih. Saya serahkan kepada Fadil. Oke, terima kasih Priska. Ya, Fadil, kalau boleh rumuskan kamu punya respon sebaik mungkin, sebab ada sudah beberapa soalan dari peserta pada hari ini. So, oke, pada pandangan kamu, Fadil, apakah peluang atau kemungkinan yang boleh dimanfaatkan sebaiknya oleh anak muda? Eh, Pertama, saya mengikuti perkembangan politik ini sebenarnya saya gemar untuk memerhati, walaupun tidak terlibat di dalam organisasi. Sejak sejak bangku sekolah menengah, saya gemar melayari internet dan mengikuti perkembangan politik semasa lah. Dan saya menyertai demonstrasi bersih sendiri sejak bersih 1.0 ketika itu di Sogo kalau tidak salah. Ah, jadi masa itu saya kecil saya bingung apa yang jadi di Indonesia ini, kenapa TV3 setiap malam melaporkan pasal keburukan opposition. Eh, Kenapa apa rejim Barisan Nasional sentiasa diangkat ketika itulah akhirnya datang internet, aktif menggunakan internet, masyarakat di situ lebih bebas, lebih lebih banyak variasi yang berbagai, dapatan-dapatan yang berbagai. Jadi itu ada satu perspektif baru. Jadi saya rasa siapapun yang memegang tampuk pemerintahan eh, sekarang di tahun 2025 nih, kita sudah memiliki negara yang ada pengalaman-pengalaman
eh, diperintah oleh eh, apa kerajaan yang berbeza. Ada BN lah, BH lah, ada apa Mahathir 2.0, lepas itu ada apa macam-macam lah, Tebu Atap lah, semua sudah jadi, semua ada peluang sudah jadi kerajaan, semua sudah jadi kerajaan, kan? Dalam masa sama, semua sudah jadi kerajaan nih di Indonesia nih. Kita masih bercakap pasal literasi politik belum sampai sama anak-anak muda. Datanya bukan sedikit, bukan bukan 10-20%, 90% daripada research research center yang terkemuka, kan, Ilham Center. Jadi kita sebenarnya sebagaimana yang dikeluarkan oleh Himpunan Advokasi Rakyat Malaysia Haram semalam dalam satu siaran infografik, mereka meletakkan yang pemahaman politik, masalah pemahaman demokrasi ataupun apa saja termanya, bukan sudah masalah, dia menjadi krisis dan adalah menjadi tanggung jawab, ya. Mana-mana saja badan-badan yang bertanggung jawab terhadap itu perlu ditekan, perlu dituntut, perlu terus dipersoalkan. Kenapa masalah ini terus dibahaskan sehingga ke hari ini, ya. Dalam masa sama, ya, saya mau kongsi pengalaman lah. Dalam masa sama, bila kita bercerita negara ini masih mempersoalkan pasal demokrasi begini, walaupun dalam ruang suhu pilihan raya yang panas, sebagai contoh di negeri Sabah ini sendiri, kan, dari kota Belut ke Tawau, orang bercerita pasal politik, orang sudah bercerita pasal rasuah, orang sudah bercerita pasal kerajaan gagal dan sebagainya, masyarakat ditindas, dirobohkan rumah orang-orang miskin, hak apa kewarganegaraan stateless sebagai contoh masih lagi berlarutan dan dijadikan modal naratif politik. Dalam masa sama, eh, apa apa literasi politik tadi belum sampai. Orang-orang yang eh, bersuara nih terus disiasat, terus diintimidasi. Ada organisasi masyarakat sivil sebagai contoh Borneo Comrade sendiri mau diharamkan. Ya, di era Madani yang memperjuangkan daripada dulu hak kebebasan, hak asasi dan sebagainya. Dan itu memberi cerminan buruk kepada siapa mana-mana sahaja gerakan-gerakan lain yang tumbuh sebagai contoh. Dalam masa sama kita akan sentiasa bersolidariti dan sokong apabila macam Priska sendiri dan kawan-kawan di Hai Mandak menggerakkan satu inisiatif yang bagi saya sangat-sangat baik, ya. Kerajaan gagal bagi literasi, sampaikan memaksa Priska dan rakan-rakannya perlu memberi literasi kepada masyarakat di komunitinya. Eh, Kerajaan gagal memberikan keadilan yang baik sehingga kan memaksa suara mahasiswa turun ke jalan raya bersuara soal isu-isu perobohan, isu-isu integriti, rasuah dan sebagainya. Dan memaksa persoalan-persoalan begini disambut oleh NGO masyarakat sivil untuk kita berbahas panjang soal ini. Jadi saya pikir itu adalah satu krisis. Cuma saya pikir di peringkat kita lah untuk kita berlaku adil dan jujur terhadap kapasiti kita, ya, untuk sentiasa terus bersederhana. Saya rasa kekuatan sesama kita lah yang perlu juga untuk diperkasa. Bagaimana tekanan-tekanan kita, sebab kerajaan hari ini adalah orang-orang yang lahir daripada jalan raya, orang-orang yang lahir juga daripada masyarakat komuniti, masyarakat sivil ini dahulu. Eh, Sekarang mungkin mereka membuka ruang yang lebih besar kepada kerjasama ke sebagai joint venture untuk membentuk satu-satu dasar. Tapi kita perlu sentiasa berhati-hati lah sama siapa yang berkuasa ini. Ya, walaupun mereka nih kawan-kawan kita dulu ke apakah yang kita ikuti dulu ke lebih baik ke daripada kerajaan sebelumnya. Tidak. Siapa-siapa saja yang berkuasa ini perlu kita berhati-hati dan adalah menjadi tanggung jawab kita untuk terus melebarkan solidariti bersama rakyat terlebih dahulu, bersama mahasiswa terlebih dahulu, anak-anak muda, untuk menghadirkan satu gerakan uh, alternatif terhadap untuk memberikan pendedahan yang lebih baik kepada masyarakat. Lebih-lebih lagi soal pendedahan dan literasi ataupun advokasi politik sebegini. Panjang umur solidarity, panjang umur perlawanan. Yaitu mungkin untuk soalan yang ketiga.
Terima kasih Fadil. Dan saya rasa Priska pun berkongsi perkara uh, yang sama juga, yaitu kekuatan sesama kita kan memang tidak boleh berjalan berseorangan. Oke, so ada dua soalan di sini dari peserta yang bersama kita pada hari ini. Yang pertama, apa pendapat Anda tentang reformasi kepimpinan belia Sabah dan apa plan Anda? Saya tidak sure lah kalau ngam kah soalan ini untuk kamu, tapi apa pendapat Anda tentang reformasi kepimpinan belia Sabah dan apa plan Anda? Ada soalan yang kedua yang saya rasa agak berkaitan dengan soalan pertama ini. Apa pandangan panel tentang had umur belia yang akan diturunkan kepada 30 tahun ke bawah berkuat kuasa 1 Januari 2026? So saya rasa kalau kedua-dua panel boleh gabungkan jawapan kamu untuk soalan pertama dengan kedua ni sebab dia agak berkaitan juga. Jadi yang saya ulang lagi, apa pendapat Anda tentang reformasi kepimpinan belia Sabah? Dan apa pandangan pula tentang had umur belia yang akan diturunkan kepada 30 tahun ke bawah berkuat kuasa tahun depan? Mungkin Priska boleh mula dulu. Mungkin saya perlu sedikit konteks lah. Maksud dia reformasi kepimpinan belia adalah di mana belia diberi peluang kah untuk memimpin, ataupun maksud dia dalam konteks lebih apa? Kiranya umur 18 tahun sudah dikuatkuasakan dan lebih ramai belia yang muda sudah secara tidak langsung boleh menjadi pemimpin. Begitukah? Ya, yang itu saya pun tidak jelas sebab soalan dia Hmm, berbentuk macam tu saja, tapi iya, memandangkan kita agak kesuntukan masa, mungkin boleh respon kepada iya, soalan yang kedua. Apa iya. pandangan tentang penurunan had umur belia kepada 30 tahun bermula tahun Hmm. depan? Bagi saya sebenarnya ada baik dan buruk dia lah dalam keadaan ini. Penurunan had umur belia, kalau saya tidak salah, daripada 40 ke 35 dulu, baru ke 30 bahkan, kalau saya tidak salah. Nah, jadi kalau kita tengok di dalam situasi, kalau di Sabah lah dulu kita cakapkan, kebanyakan sebenarnya kesedaran anak-anak muda untuk mau berorganisasi itu dia bermula agak lambat lah. Jadi kebanyakan ketua-ketua dia tuh adalah yang berumur 30 tahun dan mungkin ke atas. Jadi ini sebenarnya agak merisaukan juga lah, macam mana kalau masih ramai anak-anak muda yang lebih muda daripada itu belum mungkin ada capacity untuk memimpin. Itu jadi persoalan juga lah. Jadi mungkin ini akan menyebabkan yang sepatutnya masih memerlukan pimpinan belia yang umur 30 tahun dan ke atas, mungkin 30 lebih tahun ke atas tuh untuk turunlah kan dan digantikan oleh belia yang lain. Tapi sisi positif dia juga adalah saya melihat nih sebagai satu peluang lah sebenarnya, peluang dan ruang untuk mungkin selama ini belia-belia yang tidak mendapat peluang untuk memimpin disebabkan mungkin kebanyakannya kena bagi sama yang lebih berusia duluan. Tapi sekarang dikiranya macam dipaksa lah untuk menjadi pemimpin. Jadi dia menjadi satu ruang juga lah sebenarnya. Jadi dia boleh dilihat dalam dua keadaan itulah. Tapi bagi saya, selain kita memberi ruang, saya rasa penting lah untuk kita punya, bukan saja kita punya negara, kita punya negeri, dan juga mana-mana uh, agensi yang terlibat, ataupun kita boleh cakap KBS lah juga kan, untuk melakukan satu inisiatif lah untuk betul-betul melatih. Tapi bagi saya yang paling penting juga adalah dari sistem pendidikan kita lah untuk groom belia-belia supaya sebelum umur, untuk dalam masa umur yang muda tuh sudah boleh ada kapasiti untuk memimpin. Ya, itu pendapat saya. Mungkin Oke, Fadil boleh terima tambah. kasih. Iya, terima kasih Priska. Fadil pula, apa pandangan kamu tentang penurunan penurunan had umur belia kepada 30 tahun? Coba saya mau ya terima kasih. Saya mau sentuh sedikit lah pasal reformasi belia tadi. Bagi saya apa yang dilakukan suara mahasiswa di Jalan Raya Acap kali ini masih valid. Reformasi sekarang ini reformati. Dan kritik-kritik begitu perlu sentiasa diteruskan, dilakukan untuk
bukan setakat reformasi belia ya, reformasi institusi. Eh, apa saja namanya kan, siapa saja SPRM kah, kan isu kehakiman kah yang baru nih, kan reformasi di university kah, di kampus, ataupun reformasi pilihan raya, itu masih ada persoalan-persoalan yang berbahas yang banyak dilaungkan ketika menjadi pembangkang, tetapi apabila mendapat kuasa susah untuk dibuatlah benda-benda begitu, dan keciciran lah benda-benda begitu dilupakan, didiamkan, tak adalah diskusi panjang pasal benda itu. Jadi eh, dalam masa sama, lucu komen-komen. Dalam masa sama ya, eh, apa, masyarakat masyarakat melihat sebagai contoh, apa tadi soalnya yang pasal 30 tahun kan belia. Iya, Eh, penurunan had umur belia kepada 30 tahun. dia beginilah ya, saya rasa sebagai belia sendiri, ataupun sebagai belia yang melihat bagaimana Kementerian Belia bergerak, saya belum merasakan apa-apa perkara yang terlalu besar sudah dibuat. Kalaulah diletakkan hal-hal melibatkan reformasi ini dibuat oleh pemerintah, ya, dari sudut kebebasan bersuara, literasi, advokasi demokrasi, kebebasan akademik. Ya. Kami berdiskusi di Universiti Malaysia Sabah, masih ada polis-polis dihantar untuk mendengar kami. Apabila kami buat forum, polis masih dihantar daripada ini, ramai lagi orang daripada kami yang buat diskusi kecil. Ya. Kami masih mahasiswa masih disiasat, diintimidasi dengan cara gangster, dihantar samseng, cara drakonian lah, apa menyimbah asid ke kendaraan mahasiswa dan sebagainya. Eh, jadi saya masih belum melihat secara jujurnya apa sebenarnya reformasi ataupun pembawaan yang dibawa kepada belia, sehingga kan eh, kerajaan ini mahu turunkan ke naikkan ke umur pergi 60 tahun belia ataupun turun pergi 30 tahun belia. Still ada hujah-hujah dan kepentingannya kan kenapa belia perlu diturunkan. Cuma secara jujurnya saya tidak terlalu mendalami hal-hal tersebut. Sebab saya lebih melihat kepada bagaimana sebenarnya belia coba digerakkan di era kerajaan baru hari ini, di era Madani. Ya, Timbalan Menteri Belia dan Sukan orang-orang adalah salah satu bekas aktivis. Ya, Menteri Belia dan Sukan yang sekarang pun salah satu yang dekat dengan kebebasan akademik dan sebagainya. Eh, cuma cuma sekarang ya, saya rasa masih belum ada satu yang disebutkan tadi besar-besar sebelum ini, retorik-retorik reformasi itu belum terasa. Bahkan lebih lebih banyak yang sebenarnya hipokrasi-hipokrasi baru muncul. Ya. Ini adalah reality yang mau tidak mau, suka atau tidak suka siapa saja yang mendengar perlu disampaikan dengan keras lah. Banyak hipokrasi-hipokrasi baru berlaku, terutamanya melibatkan belia lah. Jadi soal apa, turun umur kah? Eh, ini saya tidaklah terlalu ada jawaban konkret. Cuma menarik soal reformasi belia tadi sebenarnya. Kebebasan akademik masih teruk. Kementerian Pendidikan Tinggi saya lihat masih lagi memegang kuasa-kuasa autonomi mahasiswa melalui Majelis Perwakilan Pelajar, masih lagi dicengkam keras. Ya, dana-dana yang hadir ke universiti masih lagi disalahgunakan. Sebagaimana saya kongsikan secara terbuka di sini di forum ini, bagaimana MPP UMS menggunakan 200 ribu ringgit duit daripada dana daripada KPT untuk belajar integriti di United Kingdom. So, masalah, memang masalah. Dan itu berlaku pada era reformasi yang coba dibawa oleh Anwar Ibrahim. Jadi saya memang keras lah kalau soal apa, melibatkan belia ke universiti ke, banyak sebenarnya realiti lapangan yang sebenarnya tidak terjadi dengan baik dan perlu sentiasa kita zikirkan untuk kritik setiap hari. Itu mungkin daripada Oke.
Alright, terima kasih Fadil, terima kasih juga Priska. Saya nampak masih lagi ada beberapa soalan di ruangan komen, tetapi malangnya masa mencemburui kita dan ada sudah sedikit terlebih masa, tapi itu menunjukkan betapa dinamiknya perbincangan pada hari ini. So mungkin untuk kata-kata akhir daripada Priska dan Fadil, apa pula harapan kamu sebagai anak muda dan juga untuk anak muda? Yang singkat sahaja uh, apa nih menghadapi PRN Sabah pada tahun ini. Apakah harapan kamu yang sesingkat yang mungkin? Oke, kalau dari saya harap anak muda kita dengan kemudahan yang kita ada sekarang lah, digital semua, internet nih, gunakanlah dengan sebaiknya dan teruskan untuk menjadi kritis lah, persoalkan segala sesuatu, jangan terima bulat-bulat. Sedangkan kalau gosip-gosip biasa sejak pun kita kritiskan, apalagi dengan kita punya PRN nih atau calon-calon yang akan bertanding. Saya rasa kita kena amalkan sikap yang sama lah, kita kena terus-menerus jadi kritis lah sebagai anak muda. Jangan mudah untuk cepat senang atau setuju, tapi teruskan untuk menjadi kritis dan persoalkanlah segala tindak tanduk yang dilakukan. Ya, terima Terima kasih. kasih Priska. Untuk Fadil pula, apakah harapan kamu? Eh ya, sebenarnya tempo 1 jam nih mungkin sedikit singkat sebenarnya untuk kita yang suka suka bercakap. Lebih-lebih lagi banyak soalan-soalan daripada itu. Tapi ruang yang baik lah daripada kerumas, daripada bersih, menyambut mahasiswa macam kami, anak muda macam kami kan, yang baru sebenarnya mau berjinak-jinak. Tapi harapan kita sebenarnya, eh, saya pikir perlu kita letakkanlah sudah eh, satu renungan. Sebenarnya sebenarnya sebagaimana yang kita ceritakan tadi lah, negara ini sudah menyaksikan eh, peralihan kuasa berbeza-beza sehingga kan semua partai politik di Malaysia ini sudah dapat kuasa. Warisan di negeri Sabah ini sudah jadi kerajaan, UMNO sudah pernah jadi kerajaan. Sekarang ini muncullah GRS dengan 10 lebih partai di dalamnya itu sudah rasa jadi kerajaan kan. Ya. Yang tadi jadi ketua menteri sudah jadi TYT sebagai contoh. Jadi saya rasa benda-benda begini perlu kita jadikan satu titik renungan baru yang sebenarnya kita sudah memasuki dimensi baru ke dalam ruang demokrasi negeri dan negara itu sendiri. Ya, dalam masa sama kita beralih-alih daripada satu ruang lama ke ruang baru, ke politik lama kepada politik baru, ya, politik yang tidak matang kepada politik matang lah yang sering orang katakan. Kita masih akan kekal begini dan perlu sentiasa terus begini. Mahasiswa perlu sentiasa dengan aksi-aksi menekannya, ya, eh, kumpulan-kumpulan masyarakat sivil perlu terus memperpanjang advokasi dan solidaritinya, ya, yang berpanjangan, ya, anak-anak muda di lapangan, mahasiswa di lapangan sebagai contoh macam Priska itu perlu perlu disambut baik sebenarnya ide-ide mereka dan perlu sentiasa disebarluaskan lah kalau lebih banyak eh, apa inisiatif-inisiatif yang saya rasakan ini adalah inisiatif rakyat. Apabila banyak hal-hal yang tidak yang sepatutnya dibuat oleh kerajaan tetapi tidak berlaku, disitulah lahir inisiatif-inisiatif oleh rakyat. Ya. Oke, kita cerita pasal topik pilihan raya ataupun demokrasi dari Kota Belut ke Tawau nih. Saya mau kongsi lah renungan saya masa tahun 2018 ya. Best sebenarnya pesta demokrasi masa itu apabila kerajaan yang lama tumbang, kan? Rezim yang lama. Bayangkan masa itu orang pergi buat pilihan raya hari Rabu. Time itu hari bekerja, sehingga memaksa masyarakat masa itu marah lah. Dan apa yang terjadi? Solidarity rakyat ketika itu yang mau perubahan, time itu orang mau PH lah nih kan, orang mau perubahan kan. Dia mau perubahan buat kapul, buat solidarity ramai-ramai naik kereta sama-sama, majikan bersolidarity memberi cuti kepada ini untuk pulang mengundi hari Rabu. Anak-anak muda mahasiswa buat campaign pulang mengundi
pulang mengundi ke tempat masing-masing. Masa PRN Sabah pun dorang buat pulang mengundi Sabah. Dan macam Kak Priska pun ada campaign lagi pulang mengundi untuk ini kan. So itulah solidarity solidarity rakyat sebenarnya yang perlu sentiasa disambut baik, diperpanjangkan. Dan kita nih yang dalam ruangan perbincangan ini saya lihat di sini ada banyak sebenarnya kumpulan-kumpulan masyarakat sivil lah ataupun aktivis lapangan. Saya lebih gemar sebagai aktivis, panggil sebagai aktivis lapangan. Kita sebenarnya perlu lebih banyak untuk eh, bersetubuh ataupun bersama dengan mahasiswa, dengan anak-anak muda. Jangan putuskan, jangan sesekali putuskan ruang-ruang wacana dan diskusi dengan mahasiswa dan anak-anak muda. Ide-idenya akan sentiasa segar, aksi-aksinya akan sentiasa mencabar, dan kita sendiri akan tergugat mungkin kalau melihat aksi-aksi mahasiswa. Tapi itu adalah ruang-ruang jujur lah yang coba dihadirkan oleh mahasiswa dan anak muda yang mungkin eh, apa sedang melihat ruang demokrasi dan politik negara daripada kacamata jujur seorang anak muda yang baru lahir. Jadi tanpa didalangi oleh mana-mana kepentingan partai politik dan kepentingan pribadi, populisme dan sebagainya. Uh, tapi ada soalan tadi pasal saya ini tidak ada cita-cita pun mau jadi ini. Yang paling penting adalah bagaimana ruang apa solidarity sesama kita ini perlu terus diperpanjangkan lah ya. Dan saya harap ya ini pukul terakhir, saya harap ruang wacana begini akan sentiasa subur, dijemput lebih banyak kawan-kawan saya di peringkat suara mahasiswa, termasuk organisasi mahasiswa yang lain, ya, eh, untuk bersama-sama lah dalam apa ruangan-ruangan begini. Eh, ya, Oke, itu terima kasih Fadil. ya. Oke, mantap. Jadi yang saya boleh simpulkan di sini adalah perluaskan ruangan rakyat, teruskan menjadi kritikal, panjang umur solidarity, panjang umur demokrasi. Terima kasih Saudari Priska dan Saudara Fadil bersama kami pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua yang menyertai dan bertanya soalan. Sebenarnya soalan dari Saudara Syafi'i dari Borneo Komrad tentang apakah yang perlu dibuat kalau tidak punya calon yang baik, serba sedikit sudah dijawab pada awal sesi tadi. Jadi mungkin kalau boleh, kalau mau tengok balik recording podcast pada hari ini, peluang itu ada di situ. Terima kasih semua bersama dengan kami hari ini. Semoga kita bertemu lagi dalam sesi dan ruangan yang lain. Salam solidarity. Terima kasih Vika, terima kasih semua. Terima Terima kasih kasih semua Priska. yang hadir.